abaragikorwa ase ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira igo bagendete kwiyakire koko ase bari getigo chigo chorwa sobo chorio bonene bogocha bo mwaka b'echirubera 2025 omonchererio yibo igoro omwana siasa Rochas Muturi igo haboririe habagusigo chamaso kwene kibuna gochibare kogendera kumusira omokonyi bomuraibe kiama gia Jubilee omusika Dr. Fred Matiang'i ase chingege chiga hagendete korigia ekirugo ky'oburai bense igo baigo aborire abagusigo chamo aso kweneki obomo asa tsingereire na wateuna obomo aso mugusi mboganeirie abantu bamintomo kona bonsabira rende bintu kibyasinyire West Mugirango egento nalingi kubatebya mbia mono sana ase chikura kiri mwangete kia 2022 nkaira lakini Nyasaye agantebira na umyura aboriri mono motigeraite tamokole tiegasi egasi ya mosijire anakondra kimbwate bibago nani nyetingo tara na bibago neo monene bwenseye President William Samoei Ruto, mimi sitakutukana kama wewe rais wetu wa Kenya, lakini mtu ambao tuko kwa hapa kwetu Kisii ambao anataka kuwa president ni mtoto wetu Fred Okengo Matiang'i. Abantu bamintomo sabira mala Fred Okengo Matiang'i. Tangondora maiga Fred. Abantu baminto onde bwenzi korugaiga gusise itos gusi onyoro monto leisiko yo mwana ominto agendeka tagenda agendeka abantu baminto mbiamono nchaso gonsabira mukona gonsabira nanje ningende gutara na inwe nande kurugaiga masosa narabu goiri abana ngo beke gasi atwakanye ngendere ko kole gasi kabire embora ilaki cha gompimera ntari mo chume ntabwa tikende nane mwambimere gende uno kuna gocha nankuna gocha ekero omochumbe bali twahire gasi bagokora ekero bagotenena igaba to budget chibase cheito la kibachi tumire tari weyo osemota gitembo mochumbe ntari ko batebikende ngo baisara sina batebya chibase chino njiko bechiane chabe chino eyine ere gasi ngo chakokora abantu bamitoma na bonsabira Nyasaye babikora sana.